Чӑваш Енре Сурпан пӗрле акци пуҫланчӗ. Ӑна чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче паллӑ тӑвакан Чӑваш тӗррин кунне халалланӑ. Унта 26 хулапа районти маҫтӑрсем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрлехи вӑйпа вӗсен ултӑ метр тӑршшӗллӗ сурпан хатӗрлемелле. Ӑстасем ӗҫе пикеннӗ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Муркаш тата Шупашкар районӗсенче пулса курчӗ. Кашни район хӑйӗн тӑрӑхри тӗрӗ уйрӑмлӑхне кӑтартса парӗ. Валентина Андреева чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхне ултӑ ҫул каялла уҫма пуҫланӑ. Халӗ вӑл Тури чӑвашсен музейӗнче кружок ертсе пырать, ачасене тӗрлеме вӗрентет. Сурпан пӗрле акцие хутшӑнма сӗнсен хаваспах килӗшнӗ. Сурпансем нумай упранаҫҫӗ те ҫавсене пӑхса, тишкерсе, танлаштарса ытларах ҫавӑнти тӗрӗсене илме тӑрӑшрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашни сурпанне тытса пӑхсассӑнах унта ӗнтӗ сухаланӑ ҫӗр, чи малтанах палли пур сухаланӑ ҫӗрччӗ. Ҫав сухаланӑ ҫӗр ҫинче чӑваш ҫыннисем мӗн ӗмӗртенпех ҫуралнӑранпах ӗҫлеме тытӑннӑ та мӗн виличченех ӗҫленӗ. Ӗҫленине ӗнтӗ сенӗк юпине тӗрлесе кӑтартас терӗмӗр. Кайран ӗнтӗ тӳпенелле хӑпарсассӑн ҫӑлтӑрсемпе хӗвеле ӳкерсе кӑтартас терӗмӗр, сӑнласа кӑтартас терӗмӗр хамӑр Муркаш районӗн Сурпанӗ ҫинче. Тури чӑвашсем ытлашши ҫутӑ тӗссене суйламан, тӗксӗмрех ҫипсемпе усӑ курма тӑрӑшнӑ. Ҫакна та пӑхӑнать Валентина Васильевна. Сурпан хӗррине хӗрлӗ хӑюпа хӗрлӗ ҫиппе тӗрленӗ. Унтан вара хура тӗс нумайтарах тӗл пулать. Вӗсен хушшинче улӑм тӗслӗ сарӑ тӗс те пур, симӗс тӗс те, анчах та вӗсем пурте тӗксӗм. Эпир те ҫавна тытӑнса пырас тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавна пирӗн упраса хӑварас пулать, ачасене вӗрентсе хӑварас пулать. Валентина Андреева кашни кун алла йӗппе ҫип тытать. Ӗҫе чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен вӗҫлемелле унӑн. Культура министерстви йӗркелекен акцие хутшӑнакансене пурне те пӗрешкел пир татӑкӗсем валеҫсе панӑ. Ӑна мӗнле эрешпе илемлетессине кашнин хӑйӗн шутласа тупмалла. Сурпанӑн хатӗр пайӗсене кайран Паха тӗрӗ фабрикӑра ӗҫлекенсем пӗрлештерӗҫ. Вӗсемех пӗрле тесе ҫырнӑ логотипа тӗрлесе вырнаҫтарӗҫ. Пӗрлехи Сурпанта пӗтӗм Чӑваш Республикинчи районсем хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн яланах пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӳсӗнӳсем тумалла, хамӑрӑн республикӑшӑн тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх, мӗн тесе шутлатӑп ҫакна, шухӑш тесе шутлатӑп. Сурпанӑн пӗр пайне Шупашкар районӗн хисеплӗ ҫынни Мария Симакова тӗрлет. Раҫҫей халӑх маҫтӑрӗ хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Нумай ҫул Паха тӗрӗ фабрикӑра тӑрӑшнӑ. Кашни ҫӗвӗ пӗлтерӗшне каласа пама пултарать. Тӗрре ҫыхӑнтарса йӗркелештерсе пыракан тӗрӗ, ухмах тӗрӗ тенӗ ӑна чӑвашла ҫакна. Ак ҫак вӑл икӗ енчен те пӗр пек пырать тӗрӗ. Ухмах тӗрӗ тенӗ ӑна. Мӗншӗн тесен кун пек тусан та, апла тусан та вӑл икӗ енчен те пӗр пек улшӑну ҫуккӑ. Ҫамрӑк чухне юрласа ӗҫлеттӗм. Халь ытларах телевизор курнӑ чухне тӗрӗ тума ларатӑп, тет маҫтӑр. Ытларах вӑл калӑпӑшлӑ эрешсем суйласа илет. Мария Васильевнана ҫак ӗҫе тума ыйтрӑмӑр та Килӗшрӗ. Малалтан кӑшт куҫсем япӑхрах кураҫ тесе тӑвайӑп-ши тесе шикленчӗ. Халь эпир куратпӑр, чӑнласах вӑл пултарчӗ. Шупашкар районӗн Сурпан пайӗ ҫак пысӑк Сурпанта чи хитре те лайӑххисенчен пуласса шанас килет пирӗн. Республикӑри ӑстасем хатӗрленӗ сурпана тӗрӗ кунӗнче, чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче курма пултарӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов, Артур Галкин.